Khristu sungah kong it thuzi nu le pate, tuni i lungngai ding Lai Siangtho Mate a lian 7, a neu 21 pan 29 ciang ahi hi. Hih sungah Topa Jesu i kammal ahi. Note ka hong thei ngei kei hi. Gitlona a bawlte aw, na vek un kei kiang panin paikhia un, cih kammal ngaihsun ni. Tua bek tham lo, Topa Jesu in vantunga om ka Pa i deih banga a gamtate bek lut thei ding uh hi, cih kammalte tuni ngaihsun in nei cian ni. Hih tawh kisai in ah bang thei thei ding i hi hiam cih leh, upna le gamtat hoihna kikhen thei lo. James a lian 2, a neu 22na sungah tawh hong kituak hi. Tua bek tham lo, pumpi le kha kikhen thei lo mah bangin upna le gamtatna kikhen thei lo hi, a cih James a lian 2, a neu 26nate tawh hong kituak toto lai hi. Hih Topa Jesu i kammal zaknop i sa hiam? I za ut hiam? Note ka hong thei ngei kei hi, cih kammal. Tulai Topa Jesu a um vive le a sang vive in a kingaihsun ciat vive hi hang. Pawlkhatte in ah Topa Jesu um peuh leng gamtatna kisam lo, vantung gam automatic a a tung ding in kingaihsun thei den hi hang. Jesu um peuh leng bang gam kitung ding hi, ci-in a hilhsia pawlkhat zong om hi. Ahih leh tua Jesu i upna, upna pen koi dan upna hiam cih i et kik ding kisam hi. Tuni Lai Siangtho sungah, Topa aw, Topa aw, nangma min tawh thu hilh in, nangma min tawh dawite hawlkhia in, nangma min tawh na lamdang lian tampi bawl hi lo kei uh hiam, hong ci ding uh hi. Hih dan in ah na lamdang Topa Jesu i min tawh i bawl zong in ah, Topa Jesu thu le late i tangko zong in ah, ei mahmah in ah tua i upna i tangko Topa Pasian i upna tawh kituak in i gamtatna tawh i lak ding tuni Lai Siangtho nong deih hi. Vantunga om Pa i deih bangin a gamta lote ci hi. Ahih leh vantunga om Pa i deihna pen bang hiam? A Tapa Topa Jesu pen eite in Gumpa, Honpa in sang ding, um ding. Jesu i thupiakte gamtat hoihna tawh nuntakpih ding cihna ahi hi, cih pen tuni Lai Siangtho sung panin ah eite in i telkhia hi. Singkung cidamte in gah limci gah a, singkung gina lote in gah gina lo gah uh hi. Nang i upna in ah a cidam upna maw, cidam lo upna? I upna pen i nuntakna tawh i lakkhiat zo kei leh a cidam lo singkung tawh kibang ding hi hang. Galati a lian 5, a neu 17na sungah zong, bang hang hiam cih leh ei i pumpi ut bangin gamta le hang, Kha Siangtho deihna tawh kituak lo a, Kha Siangtho deihna bangin gamta le hang, ei i pumpi deihna tawh na kituak lo zel hi, na ci hi. Tua hi ciangin ah pumpi le kha, upna le gamtatna, tuate eite in ah i nuntakna ah i up banga i gamtat ding, kha deihna tawh kituak in ah i pumpi i zak ding cihna ahi hi. Lai Siangtho thate i et ciangin, a Lai Siangtho at nungzuipite i te le Lai Siangtho atte in Jesu i up ding thu bek at uh hi lo a, tua i up bek tham lo in ah i gamtat ziah dingte tawh zong thu na hilh den uh hi. Hih laikhaknate i sim ciangin ah gamtat ziah ding, nuntak ziah dingte tampi tak i mu hi. Upna man neite in gamtat hoih, lungsim hoihte nei den uh hi. Gamtat hoih, lungsim hoihte pen Kha Siangtho a nei taktakte ahi hi. Kha Siangtho a nei taktakte in upna man, lametna man, itna man nei uh a, tua a neihnate uh nuntakpih uh hi. Tuni Note ka hong thei ngei kei hi cih Topa Jesu i kammal i zak nop kei leh hih leitung i nuntak sung teng Pasian i itna, i upnate, i gamtat hoihnate tawh lakciat ding kisam ahi hi. Thuzui mite, kha mi ka hi hi i cih leh tu kha tawh kisai a gah ahi itna, lungdamna, lungnopna, lungduaina, migitna, hoihna, cihtakna, dikna le pumpi ki-ukzawhnate ka nuntakpih hiam cih kisit phapha ni. Galati a lian 5, a neu 22 pan 23na ciangah i mu thei hi. Tulai kha mi ka hi hi, kha mi ka hi hi ci-in ah innkuan sungah lah kilemna nei lo, mite tungah lah itna lak lo, gamtat hoih lah gamta lo, tua kha mi kici thei lo ahi hi. Kha mi i hih leh i nuntakna tawh Pasian i upna pen i lak theih ding thupi hi. Halleluiah, halleluiah bekbek tawh a kicing hi nawn lo hi. I phat i biak, halleluiah ci-a i biakpa, i phatpa i deihna tawh kituak a i nuntak ding kisam hi cih pen kiphawk den hang, kiphawksak den hang. Tua hi mah bangin ah tuni i ngai i zaksa Lungdamna Lai Siangthote tungtawnin note ka hong thei ngei kei hi cih pen i zak loh nadingin ah hih leitung nuntak sung hun om sung tengin ah Pasian i deihna tawh i upna tawh kituak a a nungta zo dingte i suah nading nang le kei tungah Topa Pasian in thupha hong pia ta hen.